Yes, Boni. Yes, yes, mwana wa pastor. Nye nĩ mũseo. Pe kĩndũ kĩthĩtwe kĩineenwa na ateti na nĩngwenda tũkĩsisye mũno. Kĩndũ kĩĩ kya kũola counties. Kũola counties. Wĩthĩe yu, for example, yu tasye ta ũndũ twethaa na Eastern Province, ĩla Kenya yaĩ Kenya. Ve ĩvinda ĩla Kenya yaĩ yaweta ũkethĩa nĩ Kenya. Na mũndũ ena position, na kwete position nene na nũkũtethya andũ. Ta ũndũ wa ma prominent chief, akina Kamaya, andũ maĩ na vinya mũno ũkethĩa yu ona, yani, Kenya ĩkasyoka vala yaĩ tene. For example, ũmũnthĩ ũsu twĩ na magavana 47. Magavana nĩmaĩvĩtwe mbesa mbingĩ vyũ. Na nĩmeonewa mbesa nĩ silikalĩ. Na imwe ũkĩw'a siaya katika corruption. For me, nĩngwenda ũsupport kĩndũ kĩĩ, Boni, kya magavana maolwe. Tũtiala na magavana nana. Twende nila regions twethaa nasyo, ila ĩvinda twethaa na eight provinces in Kenya. I think so. So, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbesa sitũ sina. Nũndũ syĩndũ isu syo, Boni, ikwetye ũtũminĩa mbesa sitũ sya nthĩ na corruption mbingĩ thĩilika. Magavana nũkũwa mathĩtwa katika Senate makaema kũthi nũndũ maete mbesa na mathĩna capacity ka kũtongoesya counties. Nĩngũleana naku. Twambe kũlya ĩ, mũthĩnzĩo mũnene ũla twanengiwe nĩ katiba 2010, kwanana nakwa, o tũyea ngewa sya freedoms, rights and all that, mũthĩnzĩo mũnene ta Akenya ũla twanengiwe nĩ katiba 2010, kwĩanana nakwa, nĩ devolution. Serikali sya kaunti kana serikali sya mũthyũũko. Nĩkĩ ngwasya ũu? Nthĩnĩ wa katiba kala kakũũ, nĩvo ndeto yĩtawa marginalization yaumĩlile. Yes. Marginalization nĩ kyaũ? President ũla wĩ kĩvĩlanĩ aĩ atonya ũthũkũma ũndũ ũkwenda. Akasya, kwa ngelekany'o, Ũkamba, tũkula tũĩ tũini maĩ mũnea kula, you know? Yeah. So, asu ndĩkata, nditwaa maendeeo. Kana ũkethĩa nĩ lasima. Na nĩkyo ngwona, nĩkyo ngwĩw'a nĩ na wona atongoi ame ũtinda State House maitwĩa tũendete ũneenanĩsya maendeeo. Kũkaĩ katiba kala kakũũ. Katika katiba kaa twĩ nako vai issue yaĩle kwĩthĩa yumĩla ya 20 State House kũneenanĩsya maendeeo. So, tũisyoka pointinĩ ya counties. Counties syookie nĩ kenda ũthũkũmi ũthengee vakuvĩ na ene nthĩ, na nũndũ kĩla kĩsio kĩ challenges syasyo, wĩthĩe kĩla andũ nĩmatonya kũsolve problems ila syoo, kana nĩmatonya ũthĩnĩkĩa mathĩna ala moo. So problem nene kwakwa ti kwĩtha twĩ na counties mbingĩ. Problem nene kwakwa nĩ ala tũũnenga myanya ya magavana nĩmekũelewa nĩ nĩkĩ twaetie devolution, nĩkĩ twaetie counties. In fact, nye ngakũlya yu, counties syaĩle kwĩtha syĩ mbingĩ. Ũmũnthĩ, kwasya kwa kaunti ya Kitui yaĩle ĩtha yĩ ndilani. Ĩna kaunti ya Kitui na kaunti ya Mwingĩ. Nũndũ ũmũnthĩ kwĩ kũndũ, Justus, ũkesa kwĩka research, kwĩ isio Kenya ĩno mambĩĩie kwona syĩndũ ĩvinda ya devolution. Kwĩ andũ monie ambulance ĩvinda ya mbee nũndũ wa devolution, kwĩtha twĩ na serikali sya kaunti. Kwĩ andũ monie kalelũ ka lami kana kena kabro, kana kasoko kena mataa. Ndyaaĩsa ũkona. Ndwaĩsa ũkona? Yu kũlya ngavana waku. No, ti ngwasya, yu kwĩ andũ monie ũthũkũmi wa serikali. Ĩla devolution yũkie. Kwĩ ĩvinda ya mbee ĩla devolution yũkie. So kwakwa vandũ va kũea ngewa ya kũola counties, twaĩle kwĩtha tũea ngewa ya twongele resources mbingĩ, twongele mbesa mbingĩ katika counties, na tũikasa nati ya kũla mbesa syĩkwĩkata syĩkwaĩla. Na yu tũisyoka twĩke kĩndũ kĩngĩ. Tũvete, nũndũ kwa ngelekany'o, ndieleawa nĩkĩ ũkwĩthĩa ĩ, katika kaunti twĩ na minister wa, tasi twĩ na minister wa agriculture, twĩ na CEO wa agriculture, twĩ na sijui director wa agriculture, twĩ na sijui na kyaũ. Yu ũkethĩa yu syĩndũ imwe ndũeleawa ĩ, andũ aa onthe wĩa woo nĩ mwaũ? Nũndũ ĩ, gavana already ndaĩ na plan ĩla yake. Na ndeũthiũũka kũla kwĩ ene nthĩ osanĩtye mawoni kwĩsĩla public participation. So why do we need all these officers? Nĩkĩ tũtethwa na gavana na maybe minister na CEO? Na mathi implement kĩla mwene nthĩ wĩkie ata, waisye kĩkwe, ũkwenda kĩkwe. So kwakwa nyie. That's a nice point. Yeah. Hiyo ni poa. Yeah, no, nũndũ wĩ, mbesa mbingĩ isu syaĩla na duplication ya roles. Twĩ na andũ aingĩ mũno katika counties. Yes, twĩ na gavana wĩa wake. Gavana akwata mbesa syonthe ĩkĩtaĩva mĩsaala. Ĩkava mĩsaala. But for me, nĩasya au nĩ kenda wĩsa kwĩthĩa yu nĩtwethĩwa na Tũkakwata o athũkũmi asu mevo na tũikwata magavana nyanya Kenya. Wĩsa kwĩthĩa ethwa nĩ ta ngavana Mutula Kilonzo Junior akwete kaunti nyanya. Wavinya Ndeti wa Masakũ, nake bado akwete kaunti syake nyanya. Kana o isio syake ta ina. Ũndũ twethaa na ma commissioners ma Rift Valley. Yu we kwa ngelekany'o wĩsĩ weasya ĩ, wĩthĩe yu Masakũ, Kitui na Makueni nĩ kaunti ĩmwe. Nĩ ngavana. Ona ti kaunti ĩmwe. Tũkwate mpaka Eastern Province yonthe. Wĩse kwĩthĩa ngavana witũ ekala, eta vandũ ta Embu, na ena athũkũmi make ta kũu. Ũndũ tathũkũmaa tene na, ũndũ tathũkũmaa tene na makomishona Boni. Ũkesa kwĩthĩa mbesa sitũ sya nthĩ ya Kenya nĩsyĩkwoneka. Yu vayĩthĩwa andũ angĩ namo ma MCAs meũkomanĩa vala makomanĩa ata, ta kuku, makekala kuku, makavĩtũkĩthya mĩao ya kaunti, syĩndũ ila syĩ public participation syĩkwĩkwa syĩndũ sya mũthemba ũsu. So, yu nyie nĩsyoke ĩngĩ kuma kambuni Embu ngamanthi services. Nĩnengeiwe Embu, nĩ service ya national government, but no, it's a county government. Ĩno nĩ county. Twĩthukĩĩsye, akwona akaunti icio ũka inatheanĩsyo na services imwe. Yes. Ũmũnthĩ ve mavalũa twalata sya Embu ndonya ũthi ũmakwata wote. Lakini under which government? Ona Kibwezi. Under national government. Na kĩu kĩnatonyekie ĩ, ĩla tũneethiwe na devolution. Nũndũ nĩngĩ ndakwĩa kĩeleelo kya devolution, kũthengeesya services vakuvĩ na mwene. Na devolution nĩ lazima ĩkale vakuvĩ na gavana Boni. Ĩ devolution ĩ. Kũthĩna se ya gavana wĩthĩe, yu nũndũ devolution yũkie wote, na gavana wakwe wote. Devolution nĩyooka, vĩkĩwe strategy syayo. Ve mũndũ ũnanena kĩndũ akasya atĩ, ti lazima tĩkasakũa mũndũ ta mũyũmbe mheshimiwa. No tũsakũe mũndũ mũsomu, wĩkĩte masavu. Akatwĩka ta we ũngamĩte kaunti nima. Na ayĩandĩkwa vu kĩmĩao na tũyekwa na tĩkũna kura. Ĩsu no option ya mũndũ. But for me, devolution ĩno ndyoka. MCA ndiũsakũa wakwa wa Masongaleni. Kana nĩtwĩke mũyũmbe wa Kibwezi East. But now the issue is, isu tina thĩna nasyo, lakini ngavana witũ ethĩwe e Embu. Twĩtha ĩ. Mbesa sitũ nĩsyo tũvikia. National. Twĩtha twasyoke ĩtina. Ngũtavye nĩkĩ? Yu mũnthĩ kwa ngelekany'o, ũkathi kaunti ya Makueni, kana o kaunti ya Masakũ, kana kaunti ya Kitui, kwĩ o kũndũ ũthi, ũkew'a makwĩa ĩ, ai, kwona ngavana ndaavika kũu. Kana ona kũthi kĩndũ twĩsĩ kũu kya kaunti. Tĩla marginalization. MCA wake. MCA ko wĩna nini ya maendeleo. Ko wĩna mbesa sya maendeleo. Lakini ndena right ya kũtavya gavana thĩna wa kĩsio kyuchu. Tiw'o. Kĩkatiba yu. Yes, yes. Yes, tiw'o wele ĩla represent andũ ano. But yu twĩtha twasyoka ingĩ ku. No, already ona ĩ kaunti yu ili uta kaunti ya Kitui, yo mbene ĩthoka nĩ nene. Yo Boni nĩ nakũlyo. Na no tũmine ũu nĩkũlasya atĩ, nĩ kenda umye point yaku. Yo mũsumbĩ witũ ekalaa va? State House wa Ilovi. Mombasa kwĩ maũthũkũmi ma president. Of course, yeah. Kilifi ve maũthũkũmi ma president. Yeah, mevo. Na mbona twĩasya nĩtũkũnidi mũsumbĩ witũ wa Mombasa awa vana? Nũndũ tũkwatanĩtwe nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. But now, nũndũ twĩna president ũla nĩwe mwene kĩla kĩndũ kyonthe katika nthĩ yitũ ya Kenya, tĩmwĩkĩte kĩkatiba na kũmũkũnĩa kura. Na ĩla mũndũ wa kũndũ kwĩtawa, na kũu ngalĩko sya Mombasa nũkwata ũthũkũmi wa the national government under the president. Mũsumbĩ nĩwĩsĩ Mombasa kĩla vandũ, nĩw'aa ona iweta syĩndũ ila wĩthaa iweta sya malelũ, nini nũkwĩka. So no twĩthwa na gavana vandũ vetawa Eastern Province, tũketha na gavana ũmwe. Tatila magavana nana. Magavana nana maĩvawa silingi milioni 1 kĩla gavana. No kwate na mbesa sya mautĩo. Twamba kũtila kĩla mwei milioni 8 tatatanga. Syĩlika katika maendeleo. Na mbesa ila syaĩa katika corruption na mbesa ila inenganawe. So for me, nĩngwasya atĩ devolution ĩno ti lazima gavana ekale. Atĩ ekale Kitui, kana ekale Masakũ, kana vana. No twĩtha na devolution nzeo through our MCAs, but yũsa kwĩthĩa gavana witũ. Lilikana tũkwetye kuola mindo, tũkwetye kuola corruption, na tũkwetye kwenda nthĩ yitũ yĩendee na mbee. Na tũyĩthĩwa na gavana ũmwe ũla ũkwete Embu witũ wa Eastern Province. Na tũyĩthĩwa na gavana ũngĩ wa Rift Valley. Ũndũ Rift Valley Commissioner nũmwe, na vena counties are almost, I think, not 18 au. Na commissioner nũmwe. Na syĩndũ sya insecurity syonthe nithũkũmawa nesa. So, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ taola ngalama ya mĩsaala na corruption ĩno ũweta. Tĩthĩwe na magavana nana Kenya. Na kĩu nokyo kĩkesa ũtũtethya. Lakini nũndũ wa kwĩthĩwa magavana nĩmekwenda, mũsumbĩ nũkwenda kura, nũkwenda amanthĩwe kura, syĩndũ syonthe. Kĩndũ kĩĩ kya magavana kĩkaema kwĩkĩwa siasa nĩ mũsumbĩ kana na andũ, twĩtha na magavana nana. Nũndũ ithyĩ tĩikwenda devolution yũke yĩkiwe nesa, tĩikwenda syĩndũ mbingĩ, ithyĩ ta mwene nthĩ tenda ũthũkũma. Nyie ndio nĩ ndiona kwĩtha nĩsĩ gavana wakwa. Mimi sihitaji hata kujua MCA wangu, lakini nĩngwenda maendeleo methĩwe isionĩ sitũ sya ndũanĩ. So kasumba kaa ka kwĩw'a atĩ ti hatuwezi punguza, atĩ yu we wĩmbĩa tongelange magavana. Haiwezekana. Tũvetange magavana, tũtiwe na magavana nana, tĩlinde maima ma corruption, na tũithũkũma nesa ta nthĩ itũ ya Kenya, na nthĩ itũ ya Kenya yĩendea na mbee. Mũsumbĩ witũ nũmwe Mboni. Mwĩthukĩĩsya. Nyie woni waku. Wĩona ata? Nyie nasya, ngakũlw'a, nasya syongelangwe. Na tũyongelanga mbesa ila syũthi kaunti-inĩ, lakini tũikasa nati ya kũla mbesa sya mwene nthĩ syĩkwa. No nati isu tiketha titana. Ĩtũmantha. Tikakosea nati. Mwĩthukĩĩsya. Wa komenti.